Hola, soy Juan Alencastre Cordi y este es el video del problema cotidiano número 8, la alarma de vencimientos de alimentos. Lo resolví en Java con VS Code y Maven usando la IA Cloud de Anthropic. En casa siempre hay algo que en la heladera se vence sin que uno se dé cuenta. El programa revisa una lista de alimentos con fecha de vencimiento y muestra cada uno con su estado. Vencido, vence hoy, vence pronto o en fecha. Le pedí a Claude que usara las clases modernas de Java para fechas sin timestamps en milisegundos. La IA propuso local date y chrono until unit days para calcular la diferencia entre días en días entre hoy y el vencimiento. Esta API es mucho más intuitiva que date o calendar, que son las clases antiguas. Bueno, la explicación del código sería que el alimento es un récord con nombre y fecha de vencimiento. Días restantes usa chrono unit days between para calcular los días. Estado convierte ese número en texto descriptivo y al imprimir el stream ordena de más urgente a menos urgente con sorted por días restantes. Bueno, ahora voy a demostrar en VS Code que esté todo bien. Acá está todo el código. Ejecuto el programa y de a poco se va haciendo. En la ejecución aparece la lista. Primero va la leche, ya que está vencida, luego el yogur vence hoy, la mayonesa y el jamón que vencen en días y los demás con tiempo, ya están. Las fechas cambian cada día porque el programa siempre calcula la diferencia con la fecha actual del sistema. Acá están las fechas actuales, como pueden ver, actualizadas en realidad. Esto ya está vencido, hace un día está vencido, este vence hoy, por eso dice 0, y así. Acá van también ok, ok. Acá hay que tener atención. Y acá ya doble es que está vencido. Acá aparece el total de vencidos y el total de los que vencen pronto. Y termina. Es un problema de comparación y clasificación de fechas donde el punto de referencia es el presente que cambia constantemente. La utilidad aplica en supermercados, farmacias, laboratorios o cualquier lugar con productos que tengan fecha de vencimiento y es importante detectar los próximos días a expirar. Interactué con la IA preguntando por qué local date es mejor que date y la IA explicó que el local date representa solo una fecha, sin hora ni zona horaria. Perfecto para comparar fechas de calendario puras. Sobre la aplicabilidad, el umbral de 30 días, de 3 días, para vence pronto está fijo. En una aplicación real sería configurable por el usuario. Bueno, y para cerrar, local date y chrono unit hacen el manejo de fechas intuitivo y sin los errores de las clases antiguas. Es una de las mejoras más importantes de Java 8 que vale la pena conocer. Muchas gracias por ver el video.